Ya dek, mama mau minum obat ya dek, soalnya dikasih obat apa aja nggak sembuh. Yang itu yang duapin Coba mama mama. cari ya. Mama itu yang duapin mama. Mau disuapin. Iya. Oke, mama mau minum ini. Ini ya aktif. Aktif aja. Iya. Siapa yang mau minum obat? Kita ya. Ini alternatif sudah meminum obat yang lainnya. Sekarang coba yang ini. Aktif. Meringankan batuk berdahak, meringankan pilek. Mama mimi cucu. Hah? Ayo apa sih? Bentar. Kocok dahulu. Itu sendok aja. Iya ya. Ya. Halo. Sudah mama minum. Halo. Sama minum air putih. Jangan lupa banyak minum air putih. Ya. Mama. Doain mama sembuh ya. Amin.